tocar, viu? É sonho de muitos, realidade de poucos. É a molecada que com certeza não vieram de completar 18, né? Tirar a primeira carta, depois trocar, realizar o sonho de poder viajar, parar no posto, lavar o caminhão, não importa, viu? Se for seu ou do patrão, nunca deixe de sonhar. Um dia você chega lá, fazer um lereado no rádio amador, poder incentivar quem ainda não chegou. Ser caminhoneiro é fazer por amor, não por dinheiro. Ser caminhoneiro é um dia ter sido blogueiro, ter ido na pista, tirar fotos como se caminhoneiro fosse um artista. E realmente talvez seja um artista sem valor. Mas eu quero ser caminhoneiro, falou? Piloto jovem, carga de horário, 30 dias longe de casa, já dizia o calendário. A família no pensamento, eu chorando por dentro, chorando feliz por fazer o que eu sempre quis. Um dia eu quero ver todos vocês no comboio louco de um 18. Quero ver todo jovem sonhador que não quis ser doutor pra ouvir o som do freio motor, que quis o odor da lona de freio descendo na serra, o coração acelerado falando como chegado, o rádio sempre ligado espantando a solidão. Se realmente esse sonho foi ilusão, por favor, viu? Não desista não, porque eu desejo de fundo do coração que cada um de vocês em um caminhão, falou? Once I was 7 years old, Mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old, once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger, pushing each other to the limits. We were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never reached, so we were out to make that steady bigger. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. Once I was 7 years old.